Evet arkadaşlar, bugün Bursa Extreme Park'a gidiyoruz. Extreme Park'a gidiyoruz. İlk defa gideceğiz. Bursalıyız ezelden ama. İşte şu anda Extreme Park'a geldik. Bakalım gezeceğiz. Neler var. Çok güzel bir yer duruyor. Şöyle. Ana! Bu muymuş? Aa bak işte. Gaz falan veriyor orada. Ha? Ay. Salıncak mı? Ay ay ay. Şey değil ki çok. Bir şey yok kız bunda. Ama bu bir de önünde demir var. Evet. Anladın mı? Şey değil. Bunda bir şey yokmuş yahu. Düzgün değil yani. Önünde Anneciğim. Tut. Tamam. Şey yapmasa da olur mu? Araba geliyor. koş koş koş. Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Yakalamasın evet. Seni yakalayacağım. Yakalamasın kaç. Nereden gidiyoruz ya? Ay yine geliyor. Kaç
sıcak ama tam piknik yapmalık hava.